bosti bosti, neighboring bosti te amar village council, VB, ang aro party ke morom kuri kena etu meeting te jog dibole aro amar sob manu yate amar NDPP ticket Isak morom kura khan joma kura sob bilak khushi paise. Eneka bhal din pai kena aru log kura nimite amar khan program olop taratari ase. Etu para last tok apna khan meeting la tok thakibo naribo bola. Kintu amar khan kotha apna khan ke kobole tu etu bar election tu ekdam alag jai ase. Aro jitia khan bi Naga political issue te amar khan kon government ahibo, etu important issues like Naga political issue, delimitation, aru urban local bodies election, apni municipal hobi, town council hobi, etu khan sob dusra dangor dangor kam kuribo jali ase. Aru urban body te hole women reservation bi ahibo. Etu nimite apna khan kon government ahibo, etu tu thik janibo lage. Aru amar mote hole apna khan janibole eku digdar nai, etu para sob manu janai thakibo, jani thakibo. Etia BJP aru NDPP seat sharing, etu alliance and seat sharing te ase. Aru yate bishi manu seat sharing hua nimite ticket napa khan mon biya pai kena bi biya pai ase niki? BJP bi hobo pare, NDPP bi hobo pare. Kintu kon BJP yate ticket napai kena ase, hoile bi NDPP ke support kori thakile etu khushi paise. Etu hoile alliance spirit etu rakhibo lage. Dusra jaga te bi eneka BJP thaka time te para tok aro ama khan bi morom dikhabo lage. Eneka apnar seat sharing 40-20 tu BJP high command para ama khan sob morom kuri kena amar NDPP ke major partner loise, aru BJP tu etu minor partner loi kena ama khan contest kuri ase. Aru baki party kon jaga para, kon party para MLA olabole ase, etu tu apna khan jane. Aru notun notun party ahi kena bi ase. Etu khan tu election time hoile enaka ticket lobole mon thaka, etu khan nimite, subidha nimite, ahi jai, taka paisa di kena, taka paisa loi kena, ticket loi kena birai, election jai. Kintu etu khan tu, tai khan policy tu bahar laga party ase, etu tai khan laga policy tu bahar laga policy hi hobo. Kintu NDPP tu local regional party ase. Etu public nimite ki kam koribo lage, etu buji kena kore. Aru BJP hoile bi tai national government cholai ase, etu para Naga nimite ki koribo lage, etu buji kena kam kore. Ama khan 5 saal BJP aru NDPP alliance hoise, stable government dise, development ahi ase. Aru next year tu aha saal te Lok Sabha election hobo. Etu para tai khan budget bi bhal para banai kena kineka public ke subidha dibo, modot koribo, etu laga dangor bhabna loi kena kam choli ase. Etu para koa nishina NDPP aru BJP para main elected MLA khan olabo. Dusra khan tu local hobi, bahar para ahibi, kintu kiman olabo ami etu tu kobo nware, kintu apna khan hi janibo. Seat sharing 40-20 tu kile enaka hoise? Government of India, BJP high command, etu Naga ke respect kora nimite seat sharing enaka hoise. Nohole India te tai government cholai ase BJP, iman takat ase, jun jaga te jai kena election korile bi jiti ase. Nagaland te kile khali 40 NDPP aru khali tai khan minor partner kori kena 20 seat lobo. Etu dangor meaning ase. Etu hoile Rio ke support kora, Rio ke morom lagia, Rio ke bhoi lagia, etu la kotha nohoi. Kintu BJP high command, tai khan bhabana tu Naga political issue tu resolve hua nai. Etu nimite regional party para chief minister hobo lage, aru local khan respect, Naga respect, Naga movement solution lobole tai khan hi etu guide kori kena public laga mon ki ase, ki dorkar ase, etu kobo lage. Etu hisab te ama khan ke enaka Naga pura respect kora. Dusra duita point hole, Nagaland te Christian tu mass majority ase. 95 opor para Christian manu ase. Khali 5 te dusra religion khan ase. Etu nimite Christian laga religion aru Naga Christian khan sentiment tu ama khan respect koribo lage. Etu hisab te ama khan ke enaka election jai ase. Nohole taikhan iman takat ase, poisa ani kena Naga manu sob bi purchase korile bi kotha ase. Aru etu ama khan bhitor te nijor bhabna loi kena BJP ticket bi bishi manu khetaise. Aru seat sharing te amar BJP bi napa khan biya paise. Ama khan phale bi NDPP te bishi manu ticket bisarise. Etu majot te atta MLA tu dusra khan chhori kena atta MLA tu ticket bi denied korise. Enaka ase, etu para BJP tu Naga ke respect aru morom tu ase, aru apna khan etu bhabi kena, apna khan bhabi kena, bhal para kinaka hoile Naga nimite kam kuribo, aru bhal kam kuribo, etu bhabi kena thik para elect kuri dibo lage. Piche te bi ami kobo, kintu NDPP aru BJP tu absolute majority, mass mandate loi kena ahibo. 60 te ama khan sabse kamti hoile bi 40 niche te najabo. 40 aru 50 bhitor te pabo niki, ami etu onko kuri ase. Etu nimite ama khan hi ahibo, local party bi ase, Congress khan bi ase, prominent party khan bi ase, kintu apna khan hi ginti kuribi, ami iman ginti kuribole mon nai, ahibole nohoi. Aru duita alliance tu absolute majority hoile aru manu loile bi dorkar nai. Etu para ama khan government kuribo. Etia 11 din thaki kena, 27 te ama khan voting tu hobole ase to. To 2 hafta ponchia nai election lobole. Aru 2 tarik March te result olai jabo. To third week te notun government ahibo. Etu nimite government logote kam kuribo na, government bahar te thaki kena complain kuri thakibo? Etu to apna khan jane. Etu nimite ami hunia to aji bi ami yate ahibo koa to konoba bosti khan threaten kuri kena, "Hey, CM Rio laga meeting te ja khan mar khabo, na jabi," koi kena rukha bi ase. Ami etu investigate kuribo, amar duty ase. Democracy tu enaka nohoi. Democracy tu ekjon ekjon force kuribo nware. Sob manu vote dibo lage. Aru manu enaka kurile tu ami jai kena government logote koi kena kinaka kinaka hoise etu kuri kena action lobo. Etu apna khan hoibi ki ki situation ahile bi NDPP BJP government lobole ase. Etu logote vote dibi, dikdar hoile bi apna etia 11 din hi ase. Election tu amar against te bi manu bishi kotha kore, Hoile bi ami pura jaga te campaign kore. Aru ki kobole ase koi. Aru ami bhoi nai, kintu ami hosa kotha hi koi. Misa kotha nokoi, chukali nokoi. Itu para Bible te koa nishina, "The truth will prevail." Hosa to etu jitibo. Etu ami biswas ase. Yate government koa nishina ahia to Naga political issue to solution ahibole etu kam kuribole ase. IM Khan bi framework agreement sign kurise to India logote 3rd August 2015. NNPG bi 17 November 2017 sign kurise. Hoile bi ketiba tai khan milai kena thake, ketiba chora chori ho jai, mon na milai, enaka thakar nimite kotha te milabo para nai. Nohole ama khan 60 members ahi kena thakise to. Etu Naga issue te ama khan ekku opposition nai. Aru Naga issue te 60 member milai kena government cholabo, opposition less koribo. Koa nimite, ai, thik ase. Ama khan sob milai le to public demand bi etu ase. Etu para solution bi ahibo niki, mon dangor hoise. Aru ek saal opor te ama khan opposition less member thaka tu, opposition less thaka tu, ami sob MLA logote amar laga hobi, manu laga hobi, MLA to MLA ase, sob ke fund equal distribution di kena development program sob bhag kori kena ama khan thakise de. Kintu solution ahibo para nai. Iti tu IM aro NNPG tu ago milise. Kintu milia de election tu announce ho jaise to. Aro itu milai le bi ita de tai khan la kotha milai kena Government of India logote aro discuss hobole ase to. Aro election tu ekta deadline ase. Etu para itu ago time ponchia ago de notun government install koribo lage. Etu para iman time te election announce koribo lage, iman time te election khatam hobo lage, aru iman din bhitor te notun government ahibo lage. Etu fail hoile, government fail hoise, president's rule ahibo, aru president's rule ahile, konoba president's rule bi mangise. President's rule mane central laga rule. Aru MLA election nakoribo, tenehole to public laga representative nai, elected popular government nai. Etu nimite public become voiceless. Eku kobole behalf manu ekta bi nai. Aro army rule. State Naga political issue nimite Nagaland to declare korise to disturb area, gondogol jaga. Etu nimite army dibo lage. Etu Armed Forces Special Power Act. Oting te ki hoise? Ama khan iman khun uthi kena etu mistaken identity para ekdam youth Oting, koila khundia khan, kam kora khan, Saturday ase, Sunday din di jai kena tate Church bi jabo, ration bi ready kuri kena, ako morning, Monday morning tai khan ako kam kuribole jai goi. Aha time te 13 jon morai dise to, army para. Tai khan biya manu ase niki? Underground ase niki? Bisas etu suspect kora nimite morai dise. Next din te agitation hoi kena Mon town te aro ekta morai dise. 14, 14 jon morise. Aro ami chief minister ase, ami etu next din te Mon te jai kena 14 youth ekdam coffin line kuri kena public ground borta kuri kena ami tate funeral te jai kena phul di kena ami bi kandi kena etu dikhi kena mon dukh hoise. Public protest korise, hala korise, sob condemn korise. Hoile bi Armed Forces Special Power Act to army laga power, suspect para, guilty bi nohoi, suspect para morai dibole power ase. Aro morai dile bi case nai. Etia ki case ase? Sal opor hoise, eku case nai. Aro Naga manu tu jani jani kena election nakuribi, president's rule dibi, etu kowa tu thik nohoi dei. Aro enaka hoi kena ama khan Naga issue tu discuss kurina solution lobo lage. Second point tu apnar ENPO issue. ENPO tu apnar laga memorandum di kena development deficiency, development te kamjor ase, ki likha pora te kamjor ase. Aro ama khan enaka hole manu ke napunjibo. Ama khan ke enaka dibo lage, enaka dibo lage koi kena likha tu November 26 te memorandum state government logote dise. Aro ama khan cabinet bohi kena chief secretary committee ekta banai kena etu tai khan complaint dia khan sob study kuri kena recommendation dibi kowa tu ahise. Tin bar cabinet bohi kena ama khan finding aro recommendation dise. Hoi, ama khan bi tai khan laga complaint tu genuine ase, morom ase, etu para development dibi, likha pora, education dibi, etu deficiency ase, economy bi kamjor ase, modot kuribo lage. Aro jodi special package etu bi dibo lage, kintu dorkar hoile autonomous etu alag kuri kena funding di kena tai khan nije kinaka banabole ase, kinaka cholabole ase, etu tai khan hi kuri kena bi modot kuribo lage. Etu khan likhi dise. Kintu apna khan logote koi ase, dusra jaga te bi ami koi thakise. Etia tu Government of India logote kotha tu olop milai kena election boycott kurabo kowa tu uthai dise. Aro tai khan understanding ase. Etia kun government ahibo, state government aro Government of India milai kena kinaka ENPO develop kuribo, kinaka modot dibo, etu laga kam kuribole ase. Ahibole government tu. Etu nimite ama khan bhal para candidate bachai dibo lage. Kon government te ahibo, kon party ahibo, kon leader kuribo, etu khan bi loi kena hodai jhagara kuri thakibo nalage. Bhal kam kuribole time thakibo, etu milai kena kuribo lage aru right candidate etu jitabo lage. Dusra ase ULB, Urban Local Bodies, Municipal aru Town Council election ahibole ase. Newspaper te bi dikhise bala, March para notification di kena April phale etu election jabo. Tate urban local bodies, municipal town council laga etu rules ase. Etu khan manile, election kuri kena etu khan manile, etu Delhi para aha grant in aid bi ahi kena apnar town develop kuribo paribo. Tate main duita point ase. Ekta toh women reservation. Maiki khan bi urban local bodies te policy making body te thakibo lage. 33%. Last time bi apnar Kojak, Mon district to manise, election bi shuru hoise, kintu bon korise. Pura Nagaland etu para election loa nimite jhagara hoi kena government aru public larai korise, marpit korise, duita student leader bi morai dise. Ekta chokra toh amar constituency para ase. Ekdam brilliant student ekta asile. Etia etu time par hoise. Ama khan bhabia toh kon jaga te election lobo, niyam para kon lobole mon nai, etu rakhi dibo, kintu development tu napabo. Kinimite grant nahibo. Aru yate women reservation te ama khan NDPP laga constitution aru manifesto te bi ase. Women empowerment. Maiki khan bi takat kuri banabo lage. Gender equality. Mota maiki tu eki ase. Ajikali likha pora aha, office te kam kura mota maiki eki ase. Sipahi te hoile bi, pilot te hoile bi, sea te navy hoile bi, sob jaga te loise. Nagaland te bi Mahila Battalion loise na. Etu India te ami hi Mahila Battalion raise kura tu Nagaland te ama khan hi first ase de. Aro tai khan bishi smart ase, etu para Commonwealth Games Delhi te kura time te pothai kena tate duty korise. Sob manu khushi paise. Smart ase, beautiful ase, dutiful ase. Prime Minister tok khushi pai kena tai khan laga camp te ahi kena Darbar te Prime Minister bi tai logote appreciation di kena tai khan tate cha khai kena tai jaise. Etu para enaka kuribo. Second point ase urban local bodies te, town council, municipal, tate tax lobo. Kintu tax tu dusra manu nishina nohoi. Dukan khan tax lobo, ghor kheti kura nimite tax lobo. Ama khan tax loi ase, etu naam nakoile tu fee kobi, registration fee. Aro paisa pa khan tu, etu paisa loi kena state government logote dibole nohoi. Apni town laga tax loi kena manu logote bhag kuribole nohoi. Kohima, Dimapur paile bi, tai khan bi kon ke bi nadibo, tai khan bi di rakhibo. Rasta repair kuribo, street light repair kuribo, water supply sabo, sanitation, cleanliness, etu khan bishi kam ase. Apnar tax tu apnar nije hi loi kena kam kuribole hi koi ase. Aro etu thik kam jani bide government para ako grant paisa aro dibo. Enaka ase de. Etu para etu khan bi implement kuribole ase. Enaka hoi kena dangor dangor situation face kuribole ase. Aro delimitation to apna khan jane, delimitation to konoba jaga te MLA olop bishi hoise, konoba jaga te olop komti hoise. Komti hua khan to etia etia implement kuribi koi ase. Olop bishi thaka khan to, "Ai, piche te hi kuribo, etia nakuribo." Ama khan cabinet te bi jhagara ase. Naga issue resolve kurile MLA 20 ta increase kuribo, Lok Sabha seat increase kuribo, Rajya Sabha seat increase kuribo. Etu settlement aha rukhibi na koise. Kintu NDA te hoile sob delimitation hoise, khali ama khan hi kura nai. Aro ama khan nakurile to fund ekta bi napabo. Etu niyam ekta para jabo lage. Etu para etu khan decision loi jabole ase. Etu nimite ama khan sob hoshiar para kam kuribo lage. Etu government tu agriculture nimite, business nimite, youth nimite, sports nimite, sob program alag alag ase. Government of India bi aha sal Lok Sabha hobole nimite budget bhal para dise, North East laga extra paisa bi di kena ase. Etu nimite etu government, next government te development bhal ahibo. Etu apna khan ke koi ase. Aro delimitation bi sob apna thik share pai kena sob manu mon aram para, "Ai, ama khan bi justice paise. Etu bar to bhal para equal distribution hoise," koi kena thakibo lage. Aro milibo lage. Etia kotha kotha ama khan program announce kuri dia, etia para manu chalu shuru ase. Apna khan bi yate program tu loi jai ase bola. Chief Minister Health Insurance Scheme. Tate apna khan etu scheme kiman jon hunise, kiman jon health card banaise, hat uthabi to. Oh, thank you. Bishi manu nai, olop hi ase. Tate ki ase? Manu to gao thik nohole bimar pra, bimar na thaki na, healthy na thakile to kinaka kam phurti kuri kena apnar bacha khan sabo. apna laga career kinaka pursue kuribo? Tate sob Nagaland te citizen kiman ase, etu khan nimite ase. Government khan olop contribution dibo, servant khan tolop para olop olop dibo, ama khan bi dibo. Tai khan ek saal te family te 20 lakhs etu insurance scheme para bimar hoile hospital jabo, card dikhabo, etu cashless medical treatment ase etu. Aru bill kiman jaise, hospital thaka, doctor charge, medicine, aru etu bill iman hoise, koile apni, thik ase. Koile to apni tate sign kuribo, hospital hi loi kena insurance te claim kuribo. Jodi etu apni najane kena, apnar 1 saal, 2 saal kamai rakha loi kena hospital laga fee dibo, dawai pani laga khorcha kuribo. Poisa nathakile manu logote dara kuri kena cholai dibo. Apni bi noksan, government bi noksan. Ki nimite government to insurance khan logote poisa to deposit kuri dise to. Se 1 saal te average sai kena kurila ase etia, starting te ama khan 30 crores insurance logote di dise. To manu to bimar samar treatment to cashless para health card loi kena tate para sign kori na ta khan na loile to apnar paisa misa misi para khorcha korse, aru government paisa di rakha to manu lua nai, etu para ta khan laga hoi jaise. Enaka ase. Public hoile apnar family 1 saal te 5 lakh taka khorcha kuribo pare. Aru bimar dangor hoile etu bi government logote khobor ani kena ama khan aru program dusra alag kuri ase. Enaka hoi kena konoba family tu ekta bimar para kheti bari bi sob bikri kuri kena khali bimar hoi kena mori jai nohoi na family pura tu dukhia te jai to. Etu koi health insurance. Etu para apna khan etu kuribi, public hoile 5 lakhs per year ekta family nimite. Government servant hoile 20 lakhs. Etu lobi. Etu pabo. Aru second tu Chief Minister Micro Financing. Mane farmers, self help group, individuals, entrepreneurs, business kura, choto moto etu, apni collateral, ekku bando sando na kuri kena apnar Aadhaar card loi kena bank te jaile 15 lakhs loan pabo. 15 lakhs pabo, aru apni 10% dibi. 10% deposit lobo, bank 60% dibo. Aru state government to 30% dibo. Aru apni 15 lakhs tu lobo pare. Loi kena ki business kuribole ase? Bagan kuribole mon ase na, farming kuribole mon ase na, dukan khulibole mon ase na, auto, taxi, kiba cholabole mon ase na, apna khushi ase. Apni plumber hobi, electrician bi hobi, service center kuribi, apnar laga ase. Aro apni etu repayment dibole toh 6 years, 7 years piche de apni etu loan terabo pare. Etu apni capital pa tu etu loi kena thik para kuribole tu government tu 30% tax etu di kena apna burden na thaki kena kuribole di ase tu. Sob manu kheti bari manu ase, ami bi kheti kora manu ase, apni bi ase. Aro tate Years of Farmers koa time te bi ama khan slogan marise, konoba huni thakibo. Kheti kora khan, nohole unemployed youth khan, etu kile dukh te ase, kamai nai. Bijon, bijon nakhabi, bijon tu kheti te jai kena guti olale guti khabi. Ekta bijon para uthi jaile tu tai 600 dibo. Gas guti hoile hodai din apni guti olai kena khabo. Do not eat the seeds, eat the fruits. Etu ase. Etu para kam kuribo koile toh poisa lage. Etu nimite government tu youth etu khan morom para enaka program di ase. Aro youth laga sports promote kuribo, talent promote kuribo, skilling kuribo. Aro sports khan nimite ekta police battalion khulise. Tate bhal para khilia khan tate bhorta hoi jabo. Aro talent thaka khan palibo, training school te dibo. Enaka hoi kena tai medal pai thakibo. Tai service te khela kheli te digdar hoile transfer kurina NAP battalion te dibo. Notun youth aro ahi thakibo. Etu nimite sob manu Bible te koa nishina kam kuri kena khabo lage. Posna olai kena bhat khaile mitha. Aro tate blessing bi ahibo. Etu nimite government laga bhal program bishi ase. Delhi ama khan bisas para ama khan ke India bi major partner koi kena Nagaland modot kuribi, Naga solution resolve kuribi, etu laga kotha koi ase. Etu para Aboi laga constituency yate ahi kena apna khan logote ami bishi din amar late Niwang Konyak logote kam kuri. Iyon to amar laga sathi thakise, tar logote bi kam kurise. Etia ahi kena Isak logote mili ase. Aro ama khan Isor morom kora government ahibole ase. Village interest, nohole individual interest para public laga rasta nurukhabi. Government logote thakibi, government benefit lobi. Aro jitai dibi, government te bohai kena, develop kuri kena, ako ahi kena apna khan logote party kuribo, celebrate kuribo. Thank you and God bless. Thank you so much, sir, for sharing your visions for the